saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ kwasya nĩ watinda nesa. Mũtongoi TV ngwatanĩo ya Mũkamba mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa katatũ wa matukũ 22 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko, na nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Twambe ũsisya amwe katĩ wa ala tũkũmbanĩsya. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Wavinya Ndeti kũsũa ala meũkũnĩa maleve Mũsumbĩ Ruto Ũkambanĩ, ayasya menda kũaany'a Mũkamba. Rais William Ruto amehakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaki nyuma na maendeleo. Amepigwa vita kwa sababu ya kusimama kidete na kusema ya kwamba haijalishi vile watu walipiga kura. Profesa Kindiki asya silikalĩ ĩthũkũma kĩla Mũkenya, kĩla ngalĩko, vate vandũ veũtiwa na ĩtina. There's been a lot of questions. Some have asked if we are funded by the government. No, we are not. We are well-meaning Kenyans who have come together to emphasize on the need for public participation in this very crucial process. Kalonzo Musyoka kũvetanga na mũtandao ũla ũwetekana ta ũkũlya Akenya nũũ wookĩlya kĩvevelo kya ũlei 2027. The scene was confirmed that indeed two people had been murdered in a makeshift house and one had been critically injured. Na mwĩsilĩlwa wa ũaani wa andũ elĩ kũya Kiambu nĩũendee kũsyĩmwa nĩ maovisa ma volisi. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya, karibu. Twambĩĩe na ĩkũlyo. Nũkwona ala ateti ala meũkũnĩa maleve President Ruto vaa Ũkamba ta matũmĩtwe kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba? Nũkwona ateti ala meũkũnĩa maleve President Ruto vaa Ũkamba ta matũmĩtwe kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba? Ũsũngĩo waku wa yĩĩ kana aiee vamwe na ũelesyo ũke kwĩsĩla 23915 nĩ namba ũtũmani mũkuvĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Twambĩĩe na maũvoo maitũ. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakosoa vanene ateti ala meũkwata mbau Mũsumbĩ Doctor William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba, aiweta ta me kĩeleelonĩ kya kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba. Wavinya aineenea kĩsionĩ kya Mũkunĩke kũya Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ nthĩnĩ wa ndambũka ya maendeeo nĩwataa ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba maiketĩkĩle kũlulutĩka ateo maũngame na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka. Ũneeni wa ngavana nĩwakwatwa mbau nĩ mũnini wake Francis Mwangangi, ũla waweta kana nĩ ĩvinda ya Kalonzo Musyoka kũtongosya vaa Kenya na ateti ala meũneena naĩ mayĩ na ndaĩa kwĩ mbaĩ ya Mũkamba. Boniface. Mwandu Wavinya Ndeti aivulana na ene nthĩ kĩsionĩ kya Kangundo ũthũĩlonĩ wa sua nĩwaweta kana no nginya ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba methĩwe na ũmwe. Vate kwĩtĩkĩlwa kũaanywa na ateti ala mate na wendi mũseo kwĩ mbaĩ ya Mũkamba na maendeea na ũvũthya ũtongoi wa mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka. Custodian ya mbaĩ nau? Nala custodian ya mbaĩ? Custodian ya mbaĩ nau? Custodian ya mbaĩ ti aume? Ala maĩle ũtũngĩanĩa mbaĩ kaka kuma lanza nau? Na aume asu nĩmo menda kũikya mbaĩ ya Mũkamba ĩtalĩke kĩla vandũ. Ithyĩ nĩtwĩtĩkĩla? That is very disappointing. Aume nĩmo maĩle kwĩthwa maitũtũngĩanĩa ta mbaĩ, twĩkale twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩke ata, tũkwatane. We wĩ mama ĩ, wĩ na mwana waku aiĩe, no ũthi ũkosoa mũtũi ũkonja. Kamũsyĩ ketawa kakekata. Ĩkondũ kũya mũkũya kwĩna ata ũkalama nekie. Ĩna make ũko kutubeba ufala hapa. Wakatunenga manani kũya mainengane 300. Taino cha. Taino chao. Taino chao. Tĩthamba tenene yu. Tĩthamba tĩkĩte. Ekai nĩmũtavye, ĩvinda ya ũtetea mbaĩ nĩyĩvikie, na mwa wĩ nĩsotw'ĩka Syokĩmau. Ayenda atongoi ala methĩtwe maikathĩa kana kũkwata mbau President William Ruto nĩwamenda kũthengeesya maendeeo kwĩ mwene nthĩ. Aiweta kana mbaĩ ya Mũkamba ndyaĩle ĩsa ĩtĩkĩla ona ĩvinda ona ĩmwe kũlika aivu kana kũkwata aivu kumana na ũtongoi kana kwaanĩka. Mũsyĩ witũ no tũũtũngĩĩa mayenda na matenda. Mũkamba ine nũndũ Raila ũnaũngama akathingithya Kenya, Kalonzo akaũngama akathingithya Kenya. Nũndũ Mũkamba w'onthe ĩtina wa kyaũ wake, tieke kwĩnenga aibu ndogo ndogo. Nĩmũmbelewa? Isu syĩtawa aibu nini? Ndogo ndogo. Ũkethĩa onakwa kũya tiumwa. Tikewa nyinyi Wakamba ati hata hamuna msimamo. Nyinyi Wakamba mmegawanyika. Tunaona vijana wadogo hapo akitukana Kalonzo. Yaani nyo imwana nini? Ona itonya ũsyawa nĩ Kalonzo, yũngama yuma Kalonzo. Nake Mũkamba nũvikie vala vaĩle ata? Vala Mũkamba waĩle ũtongosya. Ekai nĩmũtavye ĩvinda ya ngũĩ nĩyĩkie ata? Myaka 5 maetete kyaũ? Nĩkwendaa ũthekya ona mũsumbĩ, nĩtokĩtaa ona andũ aa maisawa vaa. Nũndũ ala angĩ maendaa vala ve mũsumbĩ maumaa na syĩndũ mbingĩ. Keka ninyie, nĩ vau mekalaa. Mũndũũme ũsu nĩngwĩe mũkamĩte syĩndũ mbingĩ mũno. Ũneeni ũũ wendany'a na wa mũnini wa ngavana Francis Mwangangi, ũla wendaa ene nthĩ lembetanĩ Ũkamba maiketĩkĩle kũkengwa na ilovia, maanĩke kana kũthoosya mbaĩ ĩno. Ayongela ĩngĩ kana kĩvĩla kya ũsumbĩ vaa Kenya kyelekele lembetanĩ ya Ũkamba. Nĩo vaa kwitũ Ũkamba tĩtũmĩwa andũ me na mbesa, meũnewa mbesa moke kwaany'a Mũkamba. Mũmbĩthukĩĩsye. Aitũ nyie nĩenda ũmwĩtĩa gavana nũndũ ĩkũtukie. Lakini ala namwĩtĩa gavana, ĩvuka, tĩitona ĩmbwe tĩimantha ũsumbĩ wa Kenya na Ũkamba ti ĩmbwe tĩaanĩkĩte. Yu nĩneena ta nĩ mwana wenyu, nĩneena Kĩkamba. Ĩndĩ mũmbĩthukĩĩsye ĩndĩ. Ĩndĩ tĩ mwa andũ maitũ. Tĩitonyeka. Vaitonyeka vatw'ĩka ũsumbĩ wa Kenya wene Ũkamba. Na Ũkamba nithyĩ tĩaanĩkĩte. Ĩndĩ tĩkengwe tĩ andũ moko vau. Sio sawa sawa. Na UDA sometimes hawa watu wameharibu nchi hii. Hawa watu, ile wizi tuko nao na hii UDA, ile wizi tuko nayo na hii UDA, hey, na uporaji, I don't know where we are taking this country. And that is the reason tienda kwete ũtongoi mweũ. Nĩtĩtene ndiũneenea Kalonzo wa Musyoka ikumbya ĩ Mũkamba. Far from it. Nĩneenea Kalonzo nũndũ mageuzi ala mevo na serikali ii sya mĩtiũko sietete ikaete gavana Wavinya na magavana ala angĩ syũkĩte nũndũ wa effort ya mũtũtia Kibaki na Kalonzo wa Musyoka. Yu kana ti w'o? Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũsonga na mbee, mũsyaĩĩsya mũnini wa mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki nĩwaĩkĩĩthĩsye ene nthĩ kana silikalĩ nĩkũendeea kwĩka maendeeo kwa kĩla mwene nthĩ na vai ngalĩko ĩkwĩsa kũtiwa na ĩtina kĩ maendeeo. Vala wakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle mũndũ o na wĩva kana ateti kũete mũaanĩko wa mbaĩ, syama kana ndĩni katĩkatĩ woo. Kindiki aineena kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya kũvingũa maovisi meũ ma mũvĩa wa itheka ngalĩko sya Kĩthimanĩ, kĩlio mbungenĩ kya Yatta, kaũntinĩ ya Masakũ, vala ene nthĩ mbee wa 1000 matetheka na mavalũa ma itheka kana title deeds na kũolelwa mũkuo wa kũtembea ilungu yĩasa kũmamantha. Karo. Safari ya kwenda kutafuta title deed ya shamba Masaku imefika mwisho. Profesa Kindiki aneena kavindanĩ kala wavingũa maovisi meũ ma mũvĩa wa itheka na kũtongoesya kyathĩ kya kũnengane valũa sya itheka kana title deed kwa ekali ma kĩlio mbunge kya Yatta vaa kauntinĩ ya Masaku, vala wamekĩĩthĩsya ene nthĩ kana silikalĩ nĩkũendeea na kwĩka maendeeo kĩla ngalĩko vaa nthĩ ya Kenya vate kũvathũla ngalĩko o na ĩmwe. Kenya ni moja, kila mwananchi afanyiwe maendeleo, isikuwe ati itategemea alipiga kura wapi. O kavindanĩ kau, Profesa Kindiki nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa amwe ma ateti ala mena mĩtuo ya kũtũmĩa mbũlĩli kũvalany'a mũuo mbũmbanonĩ sya kĩũteti vaa nthĩ ya Kenya, aimenda kũĩkĩĩthya mũuo na kũtwaĩĩsya siasa syoo kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte vate kũthi ũvathũkanu na mĩao. We must draw a line between politics, violence and criminal activity. Hakuna mtu wa rangi yoyote, dini yoyote atakubaliwa kuvuruga amani ya taifa akijisingizia ya kwamba anafanya siasa. O vamwe na ũu, nĩwamenda ene nthĩ mekatate kwĩtĩkĩla mũndũ o na wĩva kũete mwanĩko wa kĩmbaĩ, ndĩni, kana syama sya kĩũteti katĩkatĩ woo, nũndũ Kenya nĩ ĩmwe na nĩmaĩlĩte kwĩkalany'a nesa vate mwanĩko o na ũmwe. Na watu wengine pale wanaosema sijui tugawanye, sijui sehemu hii, sijui sehemu ingine ya Kenya, sijui sehemu hii iende huko. Mimi nataka nirudie nikiwa hapa Yatta, Masako. Kenya ni moja. Taifa letu ni moja. Jamii zote za Kenya ni Wakenya. Na hii ni nchi yao. Hakuna mtu ataruhusiwa kuleta mambo ya kugawanya wananchi kwa misingi ya kikabila ama dini ama umri. Kenya ni yetu sisi zote, na lazima sisi zote tutembee kama ndugu na dada wa taifa moja. Amwe ma ene nthĩ na ala mamina kũtetheka na valũa sya itheka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmeelesya ũtanu woo na kũweta kana kũthengeewa kwa maovisi vakuvĩ nĩ kũola mathĩna ma kũthi kwa ilungu yĩasa kũmantha na kwĩka maũndũ makonetye itheka. Vala yĩngĩ maumya wĩtano kũla kwĩ atongoi ala manewa kũmathũkũma ene nthĩ maovisinĩ aa, kũĩkĩĩthya nĩmathũkũma nesa kwa umĩlu vate na ũlũsani. Tulikuwa na shida ya usafiri, kutumia pesa nyingi kwenda Machakos kutafuta title deed. Lakini wa leo sasa kila kitu ya mashamba, search, nini, sasa tutakuwa nafanyia hapa. Mbeleni hatukukuwa tukipewa title deed. Tulikuwa tukiambiwa tuongojee, tuongojee. Tukifika hapa kwa ofisi, tunaambiwa rudi nyumbani. Tulikuwa tukikimbilia Machakos. Tunaomba tu mfanyie watu kazi kwa haki, muhudumie watu vilivyo, na tuko na wazee na tuko na vijana, wote waheshimike kwa pamoja, wafanye service vizuri bila kupendelea watu, bila kuongana, vile tumeambiwa. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩ Karo wa Mũnyoki. Ene nthĩ kuma ngalĩko syonthe sya Kenya nĩmeũwetekana ta meũkwata mwanya wa kũweta nũũ ũla nthĩnĩ wa kambi ya ũlei mekwendekethya anewe mwanya wa kũkĩlya kĩvevelo kya ũlei nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte wa mwakanĩ wa 2027. Ikundi ĩmwe ya mũika nĩseũvĩtye mũtandao kwa ĩsyĩtwa onetermcandidate.com, ũla mekwasya ũkwambĩĩa kũthũkũma matukũ 25 mweinĩ ũũ, vala ũkwĩthĩwa na masyĩtwa onthe ma ala mekwenda kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ kuma ngalĩkonĩ ya ũlei. Na ĩndĩ kavindanĩ kau, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwevetangana na mũtalatala ũũ, ayasya no kwĩthĩwa wĩ mũvango wa silikalĩ kũsakũa ũla mekwona nũtonya kũmasinda. Onesimus nũkũtũelesya. You know, we are cutting costs, we are cutting any Ĩvyũvĩ ya kĩũteti ĩendee na kwambata twelekele mwakanĩ wa ũnyuvani, ũkũlyo no ũendee na kumw'a kwĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kũtangaasa ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kũsindana na President William Ruto, vala ona kwĩthĩa atongoi ala meũwetwa kũkitĩa ũsumbĩ ngalĩkonĩ ya ũlei matanesa kwĩtĩkĩlana nũũ ũla ũkokĩlya kĩvevelo kĩu. Ũneenany'a ũkĩendeea, kĩkundi kya amũika vaa Kenya na kĩla kĩvatisĩte ta One Term nĩkyavingũa mũvango wa kũnenga Akenya yanya ya kũsakũa ũla makwona aĩle kũkĩlya kĩvevelo kya ũsumbĩ ngwatanĩonĩ ya ũlei kwĩsĩla mũtandao. Kĩkundi kĩĩ kĩna mũtandao ũkwĩtwa onetermcandidate.com, vala ũkavingũa matukũ 25 na 26 ma mwei ũũ, vala Akenya makethĩwa maikũna kula kũsakũa nũũ ũla makwona aĩlĩte vyũ kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei kũsindana na mũsumbĩ wa oyu. Hatutaki handouts. We are tired. Si ni ukweli? We've seen it in Ol Kalou. Utakuja utapea pesa nayo tutakula. But by the end of the day, tukienda pale, tunakumbuka ni one term. Yeah. Well, let us not say these rallies are the ones to determine who is the flag bearer or who is having numbers. Let them organize town halls so that young people can have platforms to air their views. Ĩtambya yĩĩ nĩyokĩlya ũneenany'a mũvyũ katĩ wa atongoi vala amwe makũweta kana mũtandao ũũ wenda ũkethĩwa ũkĩmwendetheesya mũteti ũmwe, kĩndũ kĩla mwene kĩvĩla wa kĩkundi kĩĩ kya amũika Francis Masinde waleana nakyo na kũweta kana mũtandao ũũ wĩ na ũthei na umĩlu na ndũlikĩlĩĩlĩtwe nĩ silikalĩ o na kwĩthĩa vethĩĩtwe na syĩko sya kwenda kũlikĩlĩĩlwa. We have had a meeting with Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. He expressed his concerns, particularly the possibility of the two-termists or Ruto himself or the government infiltrating this process merely by paying Kenyans to vote for, quote unquote, a weaker candidate. And we want to assure our politicians and our leaders aligned to one term movement that we have learned from Ol Kalou. Gachagua has shown us that indeed no amount of money can persuade any Kenyan to vote just because of a transactional process. The Kenyans will actually take that money, but they will vote for the right candidate. And if indeed you are worried about the, what I would call it, facilitating members to vote, then this is a political tool for persuasion. Please mobilize your supporters to vote for you in the platform. We are not funded by government. Of course not. We are not funded by government. Anyone who says that, most likely they are just in fear of the truth that is about to come up on the 25th and the 26th. Kwĩanana na kĩkundi kĩĩ nĩ kana ĩvinda nĩvĩtĩte ya kwĩkana na atongoi avũthũ kwĩkala nthĩ na kũsakũa ũla waĩle kũkĩlya kĩvevelo kya ngalĩko ya ũlei, vala makũweta kana Akenya na amũika nĩmaĩle kũkonywa ĩsesonĩ yu kumya mawoni moo, vala makũweta kana wasya wa Akenya nĩw'o mũsingi wa demokrasia. I must admit here that we have had over 4,000 attempts to hack the system. We don't know if it is the government that is doing it. We don't know if it is our own political leaders that are doing it. But this is a tamper-proof platform. In this platform, no one is going to have numbers that do not come from Kenyans themselves. No bots will vote. And the Kenyans who will participate come from a specific ward. They themselves will tell us in the registration process. It is important that the young people are given an opportunity. Subsequently, I realized that the young people possess power. So it's up to you, the young people, to harness the power that you possess in numbers and in decision making. So this process gives you that opportunity to test yourself and the power that you have. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Atongoi kauntinĩ ya Mombasa nĩmatũlwa mũtĩ kwa kwĩthĩwa makwetye kũkũnĩa maleve silikalĩ ya ũmwe kana broad base vandũ va kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũthĩnĩkĩa mavata ma ene nthĩ ala mamasakũie. Kwĩanana na Josephine Ndinda, mũteti kauntinĩ ya Mombasa, yĩĩ nĩ ĩvinda kana ti ĩvinda ya kũtwaĩsya siasa na kwĩkũnĩa maleve kwĩ ene nthĩ, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kwĩthĩwa mayanĩĩsya mawatho ala mathie mwene nthĩ na akũni ma kula kavindanĩ ka ũsakũani wa mwakanĩ wa 2022. Ĩngĩ yu, Ndinda nĩwakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana ũsakũaninĩ mũnene wa mwakanĩ wa 2027 maete mawalyũku ala methĩĩtwe maisukumĩĩsya. Angela. Josephine Ndinda, na ũla nĩ mũteti vaa kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona atongoi asakũe kauntinĩ ya Mombasa makwetye kũmĩkũnĩa maleve silikalĩ ya broad based vandũ va kwĩanĩĩsya mawatho moo kũla kwĩ ene nthĩ na kũthĩnĩkĩa mavata moo. Nĩtwonete kana ngavana ũla wĩ vovo kĩvĩlanĩ ndakwete ũthũkũmĩa mwene nthĩ. Akwete ũvoo wa kũneenea ũvoo wa broad based government, na kĩla vandũ wathi vandũ va ũneena ũndũ nũtethya mwene nthĩ, ũndũ ũendee na ũtethya mwene nthĩ. Ayĩthĩa wenda ũndũ ũngĩ ũkwete, eka kwĩka ata, eka kũneenea ũvoo wa kyaũ, wa Ruto, na nũndũ wa kĩtumi kĩmwe, nũndũ nũminie ũmanya kana mwene nthĩ, myaka ĩsu ĩna ũnengiwe nafasi ya ũthũkũma, ndeũthũkũma mwene nthĩ, na ndesĩ kĩla waĩle kwĩtha ayĩka mwene nthĩ. Nĩwaweta kana yĩĩ ti ĩvinda ya ĩkũnĩa maleve, ĩndĩ nĩmaĩlĩte ĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũmathĩnĩkĩa ene nthĩ na kũanĩsya mavata moo. Eweta kana ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte, ene nthĩ nĩmaĩlĩte ũsakũa ndongoi ila syaĩlĩte na itonya kũmaũkitĩa. Ũmũnthĩ ũũ kĩndũ kĩmwe ndo matangasia na atĩ nĩtwonie ngelekany'o, na nĩmwonie Ole Kalou ũndũ maũngamie. Despite that, mũndũ ũla ũnwĩsaa kũlika ũnene kyamanĩ kĩva, esaa kwĩthĩa e mũndũ wa mbaĩ yoo. Lakini kĩndũ kĩmwe nĩmatangasie, na moonany'a kana atĩ ti ũvoo na kũtinda tũatĩanĩe andũ ĩmanotw'e silikalĩ ya kyaũ, ya Kasongo kana silikalĩ ĩla yĩ vovo, ambayo nĩ ya one term. I'm sorry to say that. Lakini ũw'o nĩ kana andũ nĩmanoetw'e na andũ maikwete ũu. Lakini vava nũndũ ngavana ũyũ na ala manatwaa ivĩlanĩ, mamanyĩie kwosa wakakwatwa kw'oko, akaũkĩlw'a ake wotosha, na ĩndĩ ayĩka ata, ailika kĩvĩlanĩ maikontrol andũ na remote. Nĩmekwĩwe mena thĩna mwingĩ, ndũkwĩta andũ nĩmoĩvie, na nĩmanyie kana no matonyoya mbesa, na makeka ata, makasuka kwa mũtongoi ũla mekwenda. Ũmũnthĩ ũũ wĩtano ũla ngwĩtana atĩ, etha we nũkwĩtya ũtongoi Mombasa, na nũkwenda ũtw'ĩka mũtongoi wa Mombasa, ũlwa nĩ ũvoo wa broad based government. Ũlwa nĩ ũvoo wa mũndũ wĩ vaa ya Ilovi kũkwamũĩa ũtongoi wa mũndũ ũla ũnũthũkũma vaa Mombasa. Mũndũ wa Mombasa nĩwe wĩ na thĩna. Kavindanĩ kau, nĩwamakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana ũsakũaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027 makavikĩe kũkwata ũtongoi ũla methĩĩtwe maisukumĩĩsya. tũikwasya atĩĩ, mwene nthĩ wa Mombasa, ndũkĩle ũmanye atĩĩ, nĩ ĩndĩ ĩla waĩse kwosa U-turn. Na U-turn nĩ kwasya atĩĩ, nũmanyie kana wĩ na uwezo, ndwĩ na uwezo waku, ndũũkontroliwa mbesa syĩ mũvukonĩ wa mũndũ. Uwezo waku nthĩnĩ ya kula yaku. Ketha ndũandĩkĩthĩtye kula na wĩ Gen Z, na nũ mũkũni wa kula, enda ũandĩkĩthye kula, etha nũvikie myaka 18, nĩ kenda tũvĩndũe Mombasa, twose ũtongoi, tũeke kwĩkala ta twĩ andũ ma kĩumo, nũndũ atĩĩ, ona Mbivilia yaasya, ũla wĩ na tũnini tũkooswa tũnengwe ũla wĩ na mbingĩ. Lakini ũmũnthĩ ũũ, ala me na tũnini nĩtwo tũmanengae makatũtawala. Na kũu nĩ kwĩthoosya ta ngombo, tũkasya nĩtwatw'ĩka ngombo, nĩtwekĩla ũtw'ĩka ngombo, nĩtwalea nũndũ twĩ na namba mbingĩ, na twĩ na andũ aingĩ, na andũ aingĩ na ala me vava menda ũtongoi mũseo. Nĩ kenda biashara syĩse kũ thrive, na maũndũ aingĩ, na maũndũ maingĩ mayĩsa kwĩka ata, mayĩsa kwĩana. Na tũyona twĩmina na miandarati Mombasa kabisa kabisa, nũndũ ũũ nĩ mũomo wa atalii. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Twĩsonga na mbee, maovisa ma volisi kauntinĩ ya Kiambu nĩmaendee kũsyĩmana na mwĩsilũlw'a ũmwe ũla ũkũwetekana ta ũwaie andũ elĩ ala ũthũkũmaa namo na omesya ũngĩ kĩsionĩ kya Mugumo Drive mũsyĩnĩ wa Kiambu. Mwĩsilũlw'a ũũ kwa ĩsyĩtwa Moses Kigera ewetwa ta ũsembie ĩtina wa kĩko kĩĩ vala ũendee na kũmanthwa nĩ maovisa ma volisi maendee na kwĩka ũkunĩkĩli kumana na kĩtumi kyake kya kũtwaĩsya kĩko kĩĩ. Maũvoo ala maĩkĩĩthw'e nĩ mũnene wa DCI Kiambu East Stephen Mutua na komanda wa volisi Elema Hassan Kavili nũkũtũelesya. Maovisa ma volisi kuma kauntinĩ ya Kiambu nĩmambĩĩsya mũsako wa kũmũmantha ũla ũkũkonanw'a na ikw'ũ sya andũ elĩ na ala mathũkũmaa vamwe na kũmũtia mũthũkũmi ũngĩ ũmwe na maũmĩsye. Mwĩsilĩlw'a ũũ Moses Kigera ewetekana kwĩthĩwa anaĩe mũmbĩnĩ ĩtina wa kũtwaĩsya kĩko kĩĩ. Killed two of his colleagues. These are casual workers. Actually, the gentleman who did this act, he was a supervisor, or rather, he was a caretaker in that home. So this gentleman was dismissed from work because of indiscipline, sometimes back around 3 or 4 days. This morning he went back. He murdered two people, as we have been told. We are following up on him, and it's just a matter of time before we get him. Kwĩanana na mũnene wa isalũ kana DCI sub-county-nĩ ya Kiambu East, Stephen Mutua, nĩ kana maovisa ma volisi makĩtisye mĩĩ ya atũtia vamwe na mĩio ĩla ĩkũtalĩka kwĩthĩwa ĩnatũmĩkie kũmoaa. After the analysis of the scene, we started fresh pursuit of the criminal who still remains at large. Investigations have commenced and we are yet to arrest him, but we know we are following very serious and critical clues. We know we are going to get the assailant. O na ũu wĩ o vo, maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli nĩmaweta kana ũkunĩkĩli wa ikw'ũ isu nĩũendee, vala mĩĩ ya asu elĩ ĩtwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa akw'ũ ya Kiambu Level 5 Hospital mortuary kwĩkwa ũkunĩkĩli, vala nake mũthũkũmi ũla ũkwatie maũmĩsye ũendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũsu wa Kiambu Level 5. The scene was confirmed that indeed two people had been murdered in a makeshift house and one had been critically injured. The injured victim was rushed to Kiambu Level 5 Hospital for medical attention. Ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Na nĩ mũsyaĩĩsya tũthi ũthyũmũonĩ, tũtaendete nĩ ũkũlĩtye atĩĩ, nũkwona ateti ala meũkũnĩa maleve President Ruto va Ũkamba ta matũmĩtwe kũany'a mbaĩ ya Mũkamba? Aya, wasĩtye Mũtongoi TV, woni wakwa, Akamba maiketĩkĩle kũkengwa na title deed. Isu nĩ kwĩsĩla 23915, namba ũtũmani mũkuvĩ. Endeea na kũneena naitũ, tũthi ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte. Nĩwĩkũmbĩlĩtw'e. Ũkwetwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, mathĩna ma sukalĩ, low libido, kũkosa mwana, mathĩna ma urinary tract infection ala metawa UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731449955, kana 0714003588, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714857774. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Vinyĩĩa *232*90# wĩkwatĩe ĩvuso ya kũsinda syĩndũ sya lato mũnene ta tũmota, TV ila wĩw'aa kĩsanza sya QLED, laptop, ona viisi wa sukulu kana rent ya nyũmba syĩvo. Kyaku kya kwĩka no kũvinyĩĩa *232*90#. Wĩyosee kĩla ngoo ĩkwenda mũndũ wakwa. Maũndũ nĩ confirmed. Wavinyĩĩa *232*90#. Ĩvinda yũkĩte yĩenda mũndũ wĩsĩ ũndũ wake. Na tũmota, skuta, nginya tuk-tuk nĩsyũkie siũtũmĩa mwaki wa sitima. Na tyo ũseo ũkasoma ũtaalamu ũũ. Kwondũ wa ũu, sukulu wa Silver Hills Training College nĩw'o ũtongoetye nthĩnĩ wa kũsomethya ataalamu ma ũseũvya wa tũmota na ngalĩ sya mwaki wa sitima, kana electric vehicle and motorcycle technology. Na ũndũ ũla mũseo vyũ, Silver Hills Training College yume mũsyĩnĩ wa Masaku, na wosani nĩũendeeye. Ũkati ũvundĩsye ũndũ tuk-tuk ya sitima ĩseũvaw'a, kamota ka sitima, skuta, isululu, nginya ngalĩ sya sitima, na alimũ nĩ ene ũtũĩka kuma nthĩ sya vaasa ta China. Kũlika, wendeka ũke na kĩvandĩ kyaku tũ. Kosi sitũ nĩ sya kwambĩĩa mwai ũmwe, myei 3, nginya myei 6, na nĩtũkũmanthĩa industrial attachment. Neena na Silver Hills Training College kwĩsĩla 0723152515, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me Masaku, ngolovanĩ ya Sartaj Building, ngolova ya katano, vakuvĩ na Massmart Supermarket. Lilikana, wooka Silver Hills Training College, nĩtũkũola viisi kwa kĩlungu kya 40 ĩũlũ wa 100. Osa ĩvuso oyu, tw'ĩka mũtaalamu wa electric vehicle and motorcycle technology vaa Silver Hills Training College. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya ũnengani mũseo wa ũiiti amwaitũ kwa amwaitũ, kũsiĩĩa kũtiwa nĩ thayũ kwa amwaitũ, na tũkenge silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyavundĩsya athũkũmi mayo ma ũiiti kũmanenga ũtũĩka wa matukũ aa. Aineena ĩvindanĩ ya kĩsomo kĩĩ, Professor Beatrice Kihara, ũla nĩ President wa International Federation of Gynecology and Obstetrics, easya kĩsomo kĩĩ nĩkĩũtetheesya athũkũmi aa ma ũiiti kwaĩlya ũthũkũmi, kũsiĩĩa kwasya mathayũ ma amwaitũ na tũkenge. Mũlei nũkũtũelesya. Beatrice Kihara aineena nĩwaweta kana mũvango ũũ ũtetheesya kũĩkĩĩthya ũima mwĩthĩanu wa amwaitũ ala meteele kũtetheka na syana, kũmanya mawau kwĩ tene na ũngĩ ũsũvĩku wa amwaitũ mathayũnĩ moo onthe. We also want to be certain that the public campaign for femtech is enhanced. This may be a new area in this particular scope within this country, but we recognize internationally it has been there from 2016. So we need to be catalytic in adoption and adopting. Every woman, even in the most remote village, should be able to access commodities in which they can be able to screen themselves and, more importantly, link into the health system. Clinicians, for the longest, have not engaged actively in innovations. The reason being, a lot of research has been conducted for purposes of passing exams. But here we are saying we've got to have homegrown solutions for our own problems. Put in the context, put in the priorities, engaging with data. Patricia Mutindo ũla nĩ nesi mũnene kana matron sivitalĩnĩ wa Kibwezi Amref na Christine Muteria wa sivitalĩ wa Makueni Referral maineena nĩmathokya ĩtambya yĩĩ. Maweta nĩ ĩũlũlũmĩĩlya ũthũkũmi wa ũiiti Makueni vamwe na kũnenga matakĩtalĩ ũtũĩka na mĩtalatala ya kũvikĩa amwaitũ aingangĩ isionĩ sya ndũanĩ. In Makueni County, we also embraced technology. We have the Proximie, whereby we are doing surgeries, and when we are stuck, we can consult through the technology. We are also doing the SMS program, where mothers are getting messages on the pregnancy, the breastfeeding, and even after delivery. So with this and incorporating all those, we are going to reduce the number of maternal deaths and bringing also down the number of neonatal deaths. We are looking forward for the same technology to upgrade even our data, and we get real-time data. We can also integrate all other parties in the digital world. I think it is a very good innovation, especially now that we are trying to zero in on maternal deaths and neonatal deaths in our county. So this is a very good innovation, and we are looking forward to how even we are going to incorporate the community. And from what we've learned, it's an ecosystem that will involve a lot, from the government to the community and the healthcare providers and our patients, because it's a patient-centered approach. Mũtongoi TV kuma Wote Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. O twĩ Makueni, nĩ ũvuũkyo kwa ekali ma Kanoto wadinĩ ya Tũlĩmanĩ Mboni ya ũthũĩlonĩ wa sua ĩtina wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni ungu wa ngavana Mutula Kilonzo Junior e mwamba na MCA wa wadi ya Tũlĩmanĩ Kyalo Mumo kũete ĩtinga ya kũtema lelũ kĩsionĩ kĩĩ kũmaseũvĩsya masyũko ala methĩĩtwe me mathũku na kũtuma ekali aa methĩwa na mathĩna ma mĩtambũkĩle na mũno ĩvinda ya mbuanĩ. Ene nthĩ aa ĩtina wa kwona mũlati ũũ kĩsionĩ kwoo nĩmamwenda ngavana Mutula Kilonzo Junior kũmaetea mĩlati ĩngĩ nĩ kana kũmauna mayumya ũkũlyo kwĩ ateti ala mekwenda ivĩla maikavũe mĩlati ya atongoi ala me kĩvĩlanĩ, ĩndĩ kũelesya ũndũ mavangĩte kwĩka nĩ kana kũtonyethya mwene nthĩ kumya ũtwi wa kũmasakũa. Titus. Maineena na vilingi wa maũvoo, ekali aa ma Kanoto kuma wodinĩ ya Tũlĩmanĩ nĩmaelesya ũtanu woo nũndũ wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Makueni kwona vata wa kũmatemea masyũko isionĩ syoo. Maiweta ta methĩĩtwe mekũmbĩlĩtwe nĩ ĩvinda yũmũ ya mĩtambũkĩle, o na vala amwe ma endwa moo ala methĩawa na mamutha me mwanya methĩĩtwe matatonya kũtambũka, vala maumbũla yu nĩ ũvuũkyo kwoo. Mayendekethya silikalĩ kũtema masyũko isionĩ syonthe nĩ kana kwaĩlya mĩtambũkĩle. Nĩ na mũvea nũndũ wa kũtemewa malelũ, na kwĩthĩwa au ĩtina twĩ na mathĩna mũno ma ũkui, na yu nĩtwona nĩkwaendeea na ũseo. Twĩthĩĩtwe na changamoto kingĩ nthĩnĩ wa maũkuio na nthĩnĩ wa syana sitũ ikĩthi sukulu ĩla kwĩ season ya mbua, nũndũ wa lelũ sitũ nikuĩtwe nĩ kĩw'ũ, na nĩtwĩ na mũvea mũno nĩkwĩthĩwa nĩtwona nĩmaendee na ũtũlilikana. Kĩndũ wa andũ maitũ ala disabled, twĩthĩawa na thĩna ĩla twĩtha tũimatwaa kũndũ methĩwa ona matekwĩw'a nesa, methĩawa makĩkĩta ũkua, lakini nĩtũkwona yu lelũ sitũ nĩsiendee na kũseũvw'a, na tũendeea na ũkũlya mũtongoi witũ alilikane ona asu disabled. Tũlilikanaa ĩtina wa kwĩsĩla myaka mingĩ mathĩnanĩ, na maona ve ũseo nũndũ wa ũtũvingũĩa masyũko, nĩ kana twĩthĩawe tũtonya kũvĩtĩlya mota isululu. Twĩ na mũĩkĩĩo kana nĩmũũthi kũtwaĩlĩlya mbeange. Kwĩ o kũndũ kũngĩ ũtanavikĩa. Ngĩmwĩa kwa ĩvindanĩ yĩĩ ose mwanya, nĩ kenda kũla ũtanavikĩa avikĩe. O ĩngĩ ene nthĩ aa nĩmaumya ũtũmani kwĩ ateti onthe ala mena wendi wa kwĩtya ivĩla kũeka kũlikya ũteti mĩlatinĩ ya atongoi ala me ivĩlanĩ, na vandũ va ũu kũelesya ene nthĩ mĩlati ĩla mavanĩĩe kwĩka yĩla melika ivĩlanĩ, nĩ kana kũtonyethya ene nthĩ kũmasakũa. Ndeto ila ikwoneka kwelekelw'a mũyumbe wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, Mwengi Mutuse, e mwamba na ũla waĩ mũtongoi wa imanyĩsyo sya KMTC, Philip Kaloki, ĩtina woo kwoneka kũlikĩlĩĩla mũlati wa ngavana wa kaũnti ya Makueni wa kũetea atetheesya ma matakĩtalĩ kuma ndũanĩ isululu nĩ kana kũmololoesya mĩtambũkĩle. Nĩtwĩw'a kũndũ ateti maendie mambĩĩa ũsiasa Mũtula nũndũ wa kũtetheesya andũ aa meũtetheanĩsya kwondũ wa ũlipĩkĩa awau kũu mĩsyĩ mainewa isululu. Ve andũ meũlikĩlĩĩla na andũ asu makanw'e mewe maekanĩa maendeeo ma Mũtula. Mũtula ũla ũnĩsaona aisiaswa, enzwe nĩwe ũkania andũ amee maete ũndũ woo matonya ona ũtonya ũsindo wa Mũtula. Kwa ala meũmantha ivĩla, ũndũ ũmwe, etha nũkũmantha kĩvĩla, ndũkatũmĩe syĩtwa ya mũndũ, nũndũ kĩla kĩ vata mũno nĩ kwĩyĩelesya we nũũ na wĩenda kwĩka ata. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kĩsionĩ kya Kanoto, wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, Mbooni ya ũthũĩlonĩ wa sua, kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Twauma Kanoto tũthi Ilovi, ovisi wa mũnene wa mĩao nĩwambĩĩa nzama yĩ mwanya ya kĩeleelo kyayo nĩ kũkunĩkĩla ĩngĩ ĩmwe ya mĩao ĩla koti ĩtw'ĩte yĩ vathũkanu na katiba. Mũnene wa mĩao vaa Kenya, Mwandu Dorcas Oduor, aineena na andĩki ma maũvoo nĩwaweta kana silikalĩ yĩthĩĩtwe yĩikũnĩka mũno kũthũkũmĩthya mĩao ĩmwe ĩla yĩthĩĩtwe yĩivĩtũkĩthw'a mbungenĩ nene, vala aweta kana nzama ĩĩ nzaũ nĩĩkũĩkĩĩthya kana nĩyaathĩnĩkĩa ngusanĩsyo sya kĩ-mĩao ila syĩthĩĩtwe vo kwa ilungu iasa mwaka mweũ. Tũelesye. Nzama ĩno nzaũ wĩa wayo wĩthĩwa ĩkũmantha nĩ mĩao yĩva ĩla mbunge ya katĩ yavĩtũkĩthisye, nasyo koti syamĩtw'a ta ĩte na vinya kana ta yĩ ũvathũkanu na katiba ka nthĩ ya Kenya, ũndũ ũmwe na kũthũima maũtw'ĩo aa ma koti, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya kũmina ngusanĩsyo ithi sya kĩ-mĩao. We are today launching the multi-sectoral committee. This committee is not just another administrative task force. It is envisioned as a seminal interinstitutional engine room designed to modernize Kenya's legal architecture, protect constitutionalism, and ensure our laws serve the contemporary public interest. I charge this committee to undertake a comprehensive, meticulous review focused on four core pillars: reviewing judicial jurisprudence, systematically evaluating all statutory provisions and subsidiary legislation that have been declared unconstitutional, invalid, or inconsistent by courts of competent jurisdiction. Nzama ĩno yĩkwatiwe kwendekethya mawalyũko ma mĩao ĩla yĩ na mathĩna na kũsukumĩsya yĩkĩwe nthĩnĩ wa katiba ka nthĩ ya Kenya, ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana mĩtalatala yonthe ĩvĩtũkĩthw'a mbungenĩ ya katĩ nĩyavĩtĩla mokonĩ ma mũnene wa mĩao. Identifying and recommending the repeal of obsolete, redundant, or spent laws that no longer serve any practical, legal, or administrative purpose. Bridging legislative gaps, addressing the structural and policy gaps that have emerged over time due to constitutional, judicial, and institutional developments. Harmonizing the framework, formulating concrete legislative policy and administrative interventions, including proposals for repeal, amendment, consolidation, or fresh enactment to align our laws with contemporary governance standards. Identifying and recommending the repeal of obsolete, redundant, or spent laws that no longer serve any practical, legal, or administrative purpose. Bridging legislative gaps, addressing the structural and policy gaps that have emerged over time due to constitutional, judicial, and institutional developments. Ĩngĩ, nzama ĩno ĩkethĩawa ĩyumya maũtao kwa maũtw'ĩo ma koti kwelekela mĩao myeũ, na yĩthĩwa ĩyĩkwatiwe kũthũkũma yĩ mwamba na mĩvĩa kĩvathũkany'o ya silikalĩ kĩeleelonĩ kya kũlũlũmĩĩlya ũtũmĩi wa mwĩao vaa nthĩ ya Kenya. As a country, we are able to move forward, having ensured that we are dealing with a law that is lawful, that is within our statute. Secondly, we also would ask that you look at our 2010 constitution, which envisaged that a couple of things needed to be done. We are now, I think, almost 16 years since the promulgation of the new constitution, and therefore all Kenyans are urged to participate, actively participate in ensuring that this process is done, you know, effectively and very efficiently, and as a country that, you know, is anchored on the rule of law and the fidelity to the constitution, it is our responsibility to keep on ensuring that we are doing the right thing. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nĩ wĩkwatyo wakwa kana watinda nesa na ũkethĩa na thokya nthĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtũa, na ĩndĩ wĩ na ĩvinda wĩvĩta kũzũna ta kĩthĩo twĩ kati na ũvanini. Twambĩlĩlye na maũvoo vala nĩvatonyeka kĩwanza kya mathaũ kya Raila Odinga Stadium, kĩla kĩsĩkanĩe kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ ta Talanta Stadium, kyatũmĩka kwalany'a mathaũ ma finals sya AFCON mwakanĩ twathi wa 2027. Kĩĩ kĩũka mũthenya ũmwe ĩtina wa mwene kĩvĩla ũla ũũngamĩe nzama ĩla ĩkũmbany'a mathaũ asu ma AFCON nthĩ mũtũi ya Uganda, Doctor Dennis Mugiba, kũweta kana nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ Africa, CAF, nĩkũlilye nthĩ ĩsu ya Uganda kwĩyũmbanĩsya kwalany'a mathaũ ma ũvingũa ĩthaũ yu. Sami Mũteti, katine o nthĩ kwa nthĩ. Do. I mean, he could score a hat-trick in seconds. Nĩvatonyeka kĩwanza kya mathaũ kya Raila Odinga Stadium kwa ĩsyĩtwa yĩsĩkĩe Talanta Stadium kyatũmĩka mwakanĩ twathi kwalany'a finals sya mathaũ ma AFCON. Kĩu kĩũka mũthenya ũmwe ĩtina wa mwene kĩvĩla ũla ũũngamĩe nzama ĩla ĩkũmbany'a mathaũ ma AFCON nthĩ mũtũi ya Uganda, Doctor Dennis Mugimba, kũweta kana nzama ya kũũngamĩa mũvĩla wa maaũ Africa, CAF, nĩkũlilye nthĩ ĩsu yalany'e ĩthaũ ya mũvingũo ya mathaũ asu ma AFCON. Ethĩwa Uganda nĩkwĩthĩwa yalany'a ĩthaũ yu ya kũvingũa mathaũ asu, yu nthĩ ya Kenya nĩkwĩthĩwa yosa ĩvuso ya kwalany'a finals sya mathaũ asu. Kĩwanza kya Talanta Stadium kwa yu no kyendeeye na ũseũvw'a vatilye myei 11 mbee wa mathaũ asu kũkinywa. Nzama ĩla yũngamĩe maũndũ makonanĩtw'e na kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma AFCON vaa Kenya nĩvangĩte mbee wa President William Ruto, vala ĩnawetie kĩwanza kyu ta kyendeeye na kwaĩlw'a kwĩkĩĩthya kana nĩkyavikĩa iwango ila syaĩlĩte kwĩanana na CAF. Iwanza ingĩ ila syendee na ũseũvw'a nĩ vamwe na kĩla kya Kasarani na Nyayo Stadium. Ndilipoti ya Mũtongoi mathaũnĩ nĩtawa Sami Mũteti. Against the odds, against the host. Ta kĩthĩo weka nesa wa kati na ũnesa na kweka nĩ katulize na ĩmbĩtĩkĩlya tũvũĩle nthĩ ya Morocco vala mathaũ ma WAFCON mwakanĩ wa 2026 methĩwa malanĩtw'e. Vatialya o mĩthenya ĩna yoyoka na mathaũ ma WAFCON mwakanĩ wa 2026 mayambĩlĩlya, na vala makundi mailye ta ũũ: Group A twĩ na nthĩ ya Morocco, Algeria, Senegal na ĩndĩ Kenya Harambee Starlets. Nthĩnĩ wa ikundi ya B twĩ na South Africa, Ivory Coast, Burkina Faso na atũi maitũ Tanzania. Twĩkunĩkĩla nthĩnĩ wa ikundi ya C, wendei wa C, twĩ na nthĩ ya Nigeria, Zambia, Egypt, Malawi, na ĩndĩ tũkunĩkĩle nthĩnĩ wa ikundi ya D twĩ na Ghana, Cameroon, Mali, Cape Verde. Lilikana kana mathaũ asu meĩkwatĩwa kwambĩlĩlya wa thanthatũ ũũ wa matukũ 25 kũvikĩa matukũ 6 ma mwai twathi wa nyanya. Na ĩndĩ kwa maũvoo asu makonanĩtye na eĩtu maitũ ma Harambee Starlets, senior kĩkosi kĩla kĩtongoew'e nĩwe Beldine Oldemba, na kĩla tũkĩkwatĩsya ũseo nthĩnĩ wa mathaũ asu ma WAFCON mwakanĩ wa 2026. Vau nĩvo twavika mũthya wa Mũtongoi mathaũnĩ. Nyie wĩmbĩta Rockefeller Mũtũa, wĩna ĩvinda wĩmbĩta kũzũna ta kĩthĩo tũkatina o vanini. Kwa ũyu nũtia mokonĩ make Steven Mwema, mũminũkĩlĩlye vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Kuma kwakwa nĩ kwĩkwatĩsya kĩwĩoo kĩseo. Tiwa nesa. Nĩ mũvea Rockefeller Mũtũa, na ĩndĩ nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nĩũkũlĩtye, nũkwona ateti ala meũkũnĩa maleve President Ruto va Ũkamba ta matũmĩtwe kũaany'a mbaĩ ya Mũkamba? 23915. Mũtongoi TV, woni wakwa nĩ wĩto kwa Akamba mũikakengwe na title deeds nĩ andũ ala mekũka na ndeto sya kana Ruto nĩ ũkũkwatanĩa wananchi kwa oyu. Osai mũfano wa andũ ma Ol Kalou, Ũndũ manaonisye silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩ Paul Ndunda kuma Masinga nĩ mũvea. Ũũ nĩ mũvea, nĩ mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1. Nĩtawa Stephen Mwema, Sharon Ndinda twĩ nake saa 3 ndũũka ĩngĩ. Nĩ na ũkethya na nothokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve nye. Nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 12 kũvikĩa 24. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 17 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa ũsesĩvu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 14 kũvikĩa 25. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa sua na matu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 13 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatwa kwĩthwa ũsesĩvu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikili 22 kũvikĩa 29. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.